Nyob zoo, kuv yuav los qhia txog neeg lub hmoo ua neej rau peb cov uas peb pheej tawm mus tshaj tawm txoj moo zoo uas nej tsis paub qhia txog ib tug tib neeg lub hmoo ua neej yog li cas no ces ntawm no kuv npaj tau rau lo lus nug los mus nug hauv no thiab teb rau peb ib tug tib neeg uas peb yuav mus qhia moo zoo lossis peb yuav qhia tau rau lwm leej lwm tus paub hais tias neeg yog li cas tiag tiag. Lo lus thib ib uas kuv yuav nug thiab kuv yuav teb rau koj thiab kuv peb ntawm no mas yog, mas ib, neeg los qhov twg los? Vajluskub nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 7 qhia hais tias Vajtswv tsim neeg los, thiab Vajtswv muab av los puab ib tug neeg thiab nws tshuab sia tshuab pa rau tus neeg ntawd. Ces Vajtswv tsim neeg los lossis neeg yog Vajtswv tsim los? Lo lus nug thib ob hais tias neeg yog li cas tiag tiag no mas Vajluskub qhia tseg hais tias neeg tsis mloog lus thiab neeg ua txhaum los ntawm qhov uas neeg noj tsob txiv hauv lub plawv vaj, neeg tsis mloog Vajtswv lus. Ces Vajtswv hais rau tus txiv neej hais tias vim koj mloog koj tus poj niam lus es koj tsis mloog kuv lus ces txij hnub no mus koj yuav khwv noj khwv haus mus tag koj lub neej lossis tag koj tiam neej, koj yuav khwv tawm lub hws nrog mus khawb liaj khawb teb khawb av cog qoob cog loo, koj thiaj tau noj tau haus. Ces qhov no yog lub nqi ntawm txoj kev uas tsis mloog Vajtswv lus. Ces tus tib neeg yuav raug, Vajtswv tias kuv yuav foom kom lub ntiaj teb no tuaj nroj tsuag, tuaj pos lossis muaj tej niag nroj fab fab tuaj, koj yuav mus khwv khawb daim niag teb lossis daim niag av luaj no cog qoob cog loo koj thiaj tau noj tau haus. No ces qhov no yog lub nqi uas qhia txog hais tias tus tib neeg yog ib tug tib neeg txhaum thiab nws tsis mloog Vajtswv lus. Nyob rau nqe lus thib peb mas kuv yuav nug li no hais tias neeg nyob hov ntev li? Chiv Keeb tshooj 6 nqe 3, thaum tib neeg huam vam mus puv lub ntiaj teb no lawm no ces tib neeg lawv tsis mloog Vajtswv lus lawm thiab lawv tawv ncauj lawv ua neej phem, ua neeg lim hiam, ua neeg tua neeg, ua neeg tsis tsim txiaj ces Vajtswv pom tau tias neeg nyob ntev ntev ces tsis muaj qab hau no ces Vajtswv sam hwm hais tias txij no mus no ces neeg tsuas nyob 120 xyoo xwb. Dhau 120 xyoo ntawd rov qab saud no ces neeg tsuas muaj kev nyuaj siab, neeg tsuas muaj kev mob nkeeg, muaj kev txhawj xeeb tuaj rau neeg lawm xwb ces Vajtswv pom tau tias tsis zoo, ces Vajtswv txiav caij nyoog tsuas pub nyob 120 xyoo rov qab los rau hauv. Thiab lo lus nug thib plaub hais tias neeg ua neej puas muaj nuj nqis dab tsi? Mas koj ua tib zoo nyeem nyob rau hauv Phau Ntawv Nkauj tshooj 90 nqe 5 nqe 6 mas qhia hais tias peb ua neej nyob peb zoo li tej nyuag nroj tsuag uas nthawv kaus lossis nws hlav kaus thaum sawv ntxov, thaum tav su nws tawg paj zoo nkauj thiab thaum tav su dhau ntawd hnub ci tuaj no ces nws yuav zeeg mus thiab nws yuav tuag rov qab. Ces peb txoj sia ua neej nyob ces yog zoo li tej nyuag nroj tsuag, tej nyuag paj nroj uas luv luv ib nyuag vuag li ntawd xwb. Ces lub neej yeej tsis muaj qab hau li. Yog ua neej tsis muaj qab hau li ntawd lawm, thaum neeg tuag ne puas muaj nuj nqis dab tsi lossis ho yuav mus qhov twg? Yog tej lus qhia tshooj 12 nqe 7 qhia rau peb paub hais tias ib tug tib neeg tuag no ces nws lub cev nqaij daim tawv hnub no no ces yuav rov qab mus ua av, thiab tus ntsuj plig uas muaj nyob hnub no yuav rov qab mus cuag tus uas tsim peb los. Thaum ib tug tib neeg tuag, nws lub cev rov mus ua av thiab tus ntsuj plig rov qab mus cuag tus uas tsim nws los lawm, ces yuav mus xaus rau qhov twg tom qab txoj kev tuag thiab? Nqe thib rau ntawm no hais tias tom qab tuag mus lawm yuav mus xaus li cas? Henplais tshooj 9 nqe 27 hais tias txhua tus tib neeg puav leej yuav tuag ib zaug thiab yuav mus rau ntawm txoj kev txiav txim lossis yuav raug txiav txim. Vajluskub qhia meej meej zoo li no, tsuas yog Vajluskub thiaj taw meej rau peb paub hais tias ib tug tib neeg tom qab nws tuag lawm no ces nws yuav mus rau ntawm txoj kev txiav txim. mas yog qhov xaus ntawm ib tug tib neeg lossis lub hmoov ntawm ib tug tib neeg los mus ua neej, mas yog nws tau Vajtswv tsim los nws hnub nyoog nyob thiab nws caij nyoog nyob, lub neej kev ua neej thiab txoj kev tuag thiab tom qab txoj kev tuag ntawd yog xaus rau qhov twg. Ua tsaug ntau uas koj siv sij hawm los nrog kuv thiab peb kawm Vajtswv txoj lus los txog txij no xwb. Thov Vajtswv pab rau peb sawv daws, sawv daws nyob zoo, mam sib ntsib dua.